Good. Enkosi kakhulu mama ngokusilinda. Ndigqibile ukuthetha nomama notata. Ndisebenzile nomntwana. Ndifumene ke ukuba xa ethetha uba nokuphindaphinda amagama nokuwatsala, ngamanye amaxesha abe nengxaki ngokukhokha amagama, so akaphumi kakuhle. Xa ke sithetha nje ngaloko sithi ngama-core behaviors. So xa umuntu ethintitha sibuka ukuba wenza ntoni xa ethetha, simbuke ke nomzimba ukuba kwenzakala ntoni xa ethetha. Yena ke usebenzisa izandla zakhe, abheke kwenye icala, angakujongi kakuhle emehlweni. Lokho ke sithi ngama-secondary behaviors, into azenzayo ukuba azame ukuba leli gama liphume okanye ukuba ukuthintitha kuphele ngalowo mzuzu xa ezama ukuthetha. So umntwana ke sifumene ukuba wenza uyaphindaphinda, atsale, abe nokuba amagama angaphumi. Ndafumana nokuba ubuso bakhe xa sekathintitha ubonakala ukuba unengxaki ke ngoku. Sekunzimile, Kunzima ukuba athethe. Ngamanye amaxesha akangijonganga emehlweni. Ndizamile ke nokuba nje ndifumane ukuba xa ecula kuba njani, ngokuba sazi ukuba umuntu othintithayo xa ecula akathintithi. Ndifumene ke into enjalo nam, uhlabele nje ucule kakuhle, andivanga abanengxaki. Ukufunda kwakhe njengoba ushilo ufunde kakuhle. Incwadi yaka grade 2 ibe ngcono nencwadi yaka grade 3, but nayo uzamile ukufunda kakuhle. So xa nje sithetha ngokuba uthanda kwenza ntoni, uhlala nobani endlini, kuvelile ke ukuthintitha kwakhe. Kakhulu ndicinga ukuba uba nengxaki nokuwakhokha amagama, bese ke kuba nalokutsala nokuphindaphinda. Ndixelele ke umama notata ukuba umntwana sizawukwazi ukumncedisa. Ndizawubhala iripoti xa ndigqibile, ndizayimikisa esibhedlela, and then bazawuthintana nomama, bathethe ngokuba bangenza nini, ama-sessions azomama ngaphi, but ndifuna nje ukuxelela ukuba umntwana uzawuthola uncedo ngale ndlela athetha ngayo. And ke nje ukuxelela kancinci, sendikuxelele ke ngokuba kunama-core behaviors nama-secondary behaviors. Enye into nje endingakuxelela yona ukuba baningi abantwana nabantu abadala abathetha ngendlela efanayo, nabanye sibabona ku-TV bathetha ngale ndlela, so akusiyo into esingayazi engajwayelekileyo. And ukuncedisa umntwana nje singamnika ixesha ukuba agqibe ukuthetha, simlalele ukuba yintoni afuna ukuyithetha, hayi ukuba uyithetha kanjani. And naye ndamxelela ukuba ayikho ingxaki ngaye, yindlela nje adaleke ngayo ukuthetha kwakhe. Akusiye umuntu awuye. Ndicinga ukuba sigqibile ke okwangoku. Xa ikhona imibuzo ungandibuza. Ndiyabuza, hayi. Olu hlobo uthetha ngalo hlobo nam ndimfumanisa enjalo eklasini. Ndawuvuya ke xa ethe kwekwenzeka i-follow up ke abe nokuncedakala. Yes, and ndicinga uba ungathetha namama xa sebeyile, nive nje ukuba kuhamba njani, yintoni ingamncedisa naseklasini nangokufunda kwakhe. Ndicinga uba umama bazamxelela. Bazamxelela, Enkosi ke mama. Enkosi kakhulu.